Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya National Education Board or torfóttun e moktofor fuaindóre dui kalasor sówa sówa kitab diya zar. Dui kalasor sówa sówa kitab diya giyé, alhamdulillah, onorá beca beci cúkuriya. Onorá Rohingya fuaindólla edún thiañ foicá hóssa goríyore, demak hóssa gorí, thiañ foicá hóssa gorí, kitab sábaiyóre fuaindóre Rohingya forisoi dodde yíanor mazé Allar beca beci cúkuriya, ar bade onorá cúkuriya. Onoráre yíanor wasita loi duniyait ahérator mazé kamiyabi nosib gorouk. Onorár códorir mazé, hamanir mazé, elómor mazé kúb borkot douk. Allah tabaraka wa taala fottí ekzonor zitará niki yíanor báfe sinta gorér, hítara guná hátá bekkún maf gorí douk. Duniyait ahérator kamiyabi nosib, duniyait ahérator kamiyabi nosib gorouk. Allahumma amin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziya 22 tarík, 7 mac, 2023. Rohingya National Education Board or torfóttu 3 lombor sentaror fuaindóre dui kilasor kitab diya giyé. Zará kitab sábaiyé ar zará kitab diyé, hítararé Allah subhanahu wa taalaye toufik douk, muúmikká aró dibolla. Yárfore zaiyóre tarár amodonit, hamanit, fottí ekkán hamor mazé borkot douk. Ar tarár amol yíanoré sódka zariya banaiyóre kobul gorí louk. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya National Education Board or fokkóttu alhamdulillah, e hefzohánor fuain iínoré dui kilasor kitab diya giyé, ekzonoré sówa sówa kitab. Allahu Rabbul Izzote zará diyé, zará sábaiyé, tarár hókkor mazé kobul ar monzur gorí louk. Allahu Rabbul Izzote tarár hókkor mazé sódkaye zariya hísafe kobul ar monzur gorí louk. Allahu Rabbul Izzote tarár guná hátaré maf gorí douk. Allahu Rabbul Izzote tarár bafmar guná hátaré maf gorí douk. Allahu Rabbul Izzote tarár dada dadi, nana nani, egana gucthí zedún asé, beggúnor guná maf gorí douk. Allahu Rabbul Izzote e kitab iínoré sódkaye zariya hísafe kobul ar monzur gorí louk. Allahu Rabbul Izzote zará diyé, tará Rohingyar fuaindór torokkilla muúntu aró beci beci báfibálla Allahu Rabbul Izzote toufik dan gorouk. Amin summa amin. Jazakumullahu khaira. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Bol kélai gol háiye. Bol kélai gol háiye. Golot soil háre. Golot soil háre. Zai buwai hool dóre. Zai buwai hool dóre. Fora gile hoi do. Fora gile hoi do. Cer aile gai do. Cer aile gai do. Biccác no lagile aiso. Biccác no lagile aiso. Aiso zetta saizo. Aiso zetta saizo. Onohorattu daco maido. Onohorattu daco maido. Dui buwai, dui buwai mas, tai mas dóre. Dui buwai tai mas dóre. Goru, gain goru loi al no so. Gain goru loi al no so.